Malawi Today. Abangwira tisale kumena byana tisale sitwa byana kuti angwira abanyama pambuzi ndi akulu nkhondo izi zinali zanu mukaja ndalama ndinu ndi mukakazoti inu mukupanga china chili chotsoma peyo apezi kuti bwedeka mwe muligaza mosiyana musakhala bwino nditi kabla tsoma nake mwina kuti tetengedwa tisikankoso sakhala bwino vuna zimene simatuze kumatikoza kuyankhula musakhala bwino fo chaukulu wanu mmene munapanga kuti posisa fo izi zinena kuti ntchito zinazo kunafuna zipulumutse tiziyankhula mayina anu fo mwepera kuti pulumutsa panopa izizi kuti bwedeka kwambiri fo atikuzeni inu kugwira ngati ine kugwira ngati anyamata nawo ndizingwazo tikazi muzichula za wakuti tonse tere limodzi ngati mwina kuti ite kuziro uzabwerera mboma nda amene amakhala kusogona anthu oyipa kwambiri mapita tinanena pa group anona kuti kodi chifukwa chati mapita akapembedzera anthu aja lero anthu akuvulala ili umakhala muli m'manyumba mwanu lero anthu akuvulala ife tikumva kubweteka mukuona ngati nkhondo kuti khera bomba bana amene akuvulazidwawo anthu atakupeza ndipo m'manyumbamo ndipo akanguti alumbira akumenyani ndipo akanguti alumbira apanga zofana ndi zimene akupanga atosalabwera zagwira chilabwera zabwezera china chilichonse kuti noseve tipepesa tikhala toseve ngati MCIDP sopano Njopereka kwambiri chinifanira ubiseni. Mati kusanjira sokolo ina mukati andu katenga information ama ndipasa information. Nenge chapu ngati information, itenge information. Izindi ya usala hapo mazulo pano izi. Izi zindinena ubanda raso kusakaso ni manda. Fazi na toba nazo. Fabe viso option kayo ndi yanyasi kwambiri. Ndukuzani. Kuteo sisa ndukwana kwambiri. Ino kaso kwa sina tenezebe sina pakido china chili chose kufoja sokolo amene mwina ino kusokolo kufika lerolo ananga kuvutika. Lerolo pepe yose mukupanga. Munazo uri sobana na kama kuvutika chonjo. Kamana mna mnyidwa ino mukumva bwani ngasimu kuyankhula pa group ano kamena ngati mesimu kuti yankwali kaini nzeru mutanizo kuti chani zimene zochitika zino ndi mazidziwa ndikali zoti zimakusangatsani ndikali chifukwa munakhala anzeru kuzimayimba fona ati pangeza kuti kunkwika anthu kusokolo kwa anthu opusa lero mwepera panga kontrola nyamatani ndi anthu awo asanabwera uzagwira asanabwera uzalamulira uzabwezera wonse wakuti ndandani wonse akulilungu wonse ara kumandikisa lese mande kuti akale basa atenga nyamarano akatenga amene womwata muzakaso banda nyamata panopa kwagwira nyamata to awiri ina tamenyedwa kuopsa panopa pita nyumba yanu kwacho akulu boma ili mungafuna chani akulu inu kuzisana amene tinakamba zinthu kumalimba mtima apatsipa akulu izi ndene zizi chani ayi akulu apa nditimenyedwa atisoma nditivomelezi zondipiwa gwiro kaidi zonowajakwira kapatu kagwiro kaidi wamule kongo sipati sopano ndimisizi kumveka bwino kuyankhula kuti futa kuyankhula alimbiwani pamene ndingo kuthandizirani mbali yanga motero ndimene malamulo timaziwira anthu aja akuoneka kuti sali nawo ku polisi yayi ali kunyumba kwa munthu mmene ndayionera building ija kumene kokoso ndi kwa iyo ndi kuphwanya malamulo chifukwa munthu sayenera kukhala ndi selo imakhala ku polisi basi ndengati iwo aja akugwira munthu ndi kupita naye kumene kujako tikanapempha mwina poti inu simungathe kupita koma tikanapempha olo wachibale akadandaule ku polisi tikuziwa polisi kwenikweni sikuti khala manja mwawo ya akakafika ku polisi ko akadandaule kuti munthu wathu wagwidwa chifukwa iwo ngati agwira munthu kuti ali ndi umboni anayeneka kumuchita handover ku polisi ndengati sakumuchita handover ku polisi imene nditimati is an unlawful detention chifukwa munthu wina aliyese sakhala ndi chani ndi selo apopo poyambirira pokhani pamene ndingakhale kuti ndakuyankhula ndi chifukwa kwina ku information yayikulu sinayone kwenikweni koma apapa poyambira ndimene chithunzi cha munthu uja chaonekera kuti aliyese angobwera kuzaperekera maujeni kuzaperekera tingani chani evidence ngati ku court kuti uyamatipanga zakuti kuti zimezi jazi siziyeneleka kuti zizichitika yayi khani manager TNT azusha polisi apolisi akaiziwa zikazati zafika pena pake ndikuti ndi nkhani yoti itakusumidwa ku court direct ndi mulandu mawu awo akumveka zimene zithu zimene zisungeni mawu awo akumveka anthu aja kuoneka zitakhala zoti zapita ku court si makhambali ya munthu nthawi zambiri timaona zizapezeka zoti zabwinobwino ngati apolisi osangathandize mutha kupita ku court court ngati pankhale ndalama ndi kuti court atha kupereka dongosolo labwino kwenikweni zikomo kwambiri awakulu sana mizani
Ifeya nyamata FM ndibwetekesa apa zinthu zoti inuyo mwasongoneza zinthuzi. Timafedi mayankhula pano daily kutukwanidwa taona ndimakuza anthu akumenyedwa akutukwanidwa ati olupamalo penina kai kweza kuti ifo kuti anthu achanimwena kai koma izi ziyankha pakana liti. Akwakulo anthu achakhala pasi kukambirana zoti atimalizi. Wina aliso akumwera kuno MCPS afuna tane naye. Nde inuwe mwakwa kumukhale pasi muganizire tuzimenezo zo kuuzirani tuni. Fa ena fesina bange riski. Pabe zono tano linga poliski atu achati vivi nkaweta azipani zo samainda bwino kumwera kuno. Ndipo bwana anafulasira yo amba nukhaza. Afuna pe anthu amenye anthu azipanga chani zimene kukambirana. Nde ino kati simupanga poka anthu. Nde museza kuti chizi zivuta. Kuuzani. Sawa bwana apite mawa azikapanga kochani. Mu apita kokhatu bwana. Fanya mata kumenyedwa pena pali posa kumenyedwa kanga kuti boma atenga kuti asati azabweze. Pamene ifeyo kuno kumwera kuno fesina pange punya chichonse. Fanga ndi una kuli nkhani apite ku polisi akanena kuti akutana antipanga sakuti. Koma iwo akutenga zida mmanja kumamenya anthu. Ndifeyo zimene zozo sifesi for bwezera. Koma kali ngofo bwezera titangopana nawo anthuwa. Titangopana nawo ndife anthu. Ndengu kusabwera anthu eza nesesa no. Kaezi gwirisa ntchito nzeru zanu. Mugwirisa ntchito nzeru. Iwo ngati pali mkhani munthu amene anamulakwira pamakhala zinthu zonse zimayenda. Kodi zimayenda ndi chani? Malamulo amati chani? Iwo atenga malamulo ayikasoba chisabati iwo ndi anthu abwinobwino asintha kodi. Sisa anthu anakhulupirira kuti iwo ndi anthu abwinobwino. Lero munoona anthu azimenyedwa azimenyedwa. Koja munthu wina wake ninkanena kuti wina akamagwisana munthu wake wa TBB ndamena kuti bwetekesa izi. Ati yeyo ati ndi dolo. Iyeyo amagwisana ndi munthu amene lero akumenya anthu. Ndi muchula mazulo pano. Zina ake ndizi kuti tonse tiendelee limodzi mumve tikokwa madabu kusiku la lero muona kuti vizi chikile chani. Dane natu kwenena kuti tikudikira ndeka ndi press briefing kandi chani amene amakuyankhani phone adoi amene angakuyankheni. Tayimbirani muwauza amuimbire Chisale. Akamuimbira Chisale will be able kumuimbira Jomo akhalitsa pasi anyamata onse amulimbe. Cheni imene ngakhale bwino ndi imeneyo ndi madoi okhaokha amvana. Ndizofunikira ziretero as soon as possible. Tayimbirani adoi malondera amuimbire Chisale pompano awayankha. Akawayankha amudandaulire pakuoneka izizi pa social media. Taithandizeni kufufuza nkhani izo zikuonetsa kuti akupanga champion ndi Jomo. Chisale amuimbire Jomo, akamuimbira Jomo izizi zichepa. Ngakhale pakati pambali pa zipani pali motani whatsoever kusiyana kwa zipani. Komano tikufunika kukhala anthu amtendere. Chifukwa zimene zikuchitika ku Blantyre kupanda kuzipanga temu sizidziwika kuti madera ena anthu angazipanga react bwanji. So dziko lino sife olemera kuti ngakwanisa kumadulirana malire. Tuene kukhala mwamtendere. Ndiye adandawene adoi apange zimene zozo zolisana lowe kutambalasana lire. Amuimbira Jomo bwanji amwene kuti akhazikitsa anthu basi. Amene akuyankhula mawu simukwapo ndi Jomo amene. Mesa kupanga zimenezo ndi Jomo amene. Ndiyero nomukanena kuti amuza Chisale amuza Jomo akhazikitsa anyamata basi. Akhazikitsa bwanji kuti akupanga ndiye. Mawu simukwapo ndi aka Jomo amene. Esa kuzijambula ngojambula munthu. Zizakula kutukulwa ndipo izizi kubiseni ine zikundibweteka kwambirana nakuyana ogani. Ife bwacha Mungu titotolana. Komanso ngati ine ilimba wanda ine kuva ndikamuzi ine sindi madandola zimenezozo. Kuva kwangu kuona tuloko basi. Oti masi ndizukaso. Ndebula ulendo wake ukhale umene koma tole nzikati panopa mwakuti anthu akupa ine izizi ndiziyalusa. Chifukwa anthu amene munapewa kulemekeza chinthu mnayimeza amaskini ena uko. Ndi amaskini ndawakulangana nyamata na chipaniyo. Izizi ndifuna kuti salafika kuti ndamba kuyankhula. Muziyankhule eno kakaina mundimbire mafoni. Funa ndikuyalusa zeni sindikubwereraso mbuyo. Nieleyo tu. Ndizimenezo tu.
agogo sanalumbilise zayambika zivuta ndithu mavuto dziko lathu la Malawi basi atibwerezera basi mavuto tu